Chévere. Y hoy nos encontramos con Joseph Díaz aquí en Respira Libre Miami, apenas a una semana de su tratamiento, procedimiento láser para hipertrofia de cornetes y parada. Cuéntanos, ¿cómo te sientes después de la cirugía que te hicimos? Yo me siento súper bien, honestamente, pues respiro mucho más. Nada más hacer eso y que no se me cierre la nariz me parece increíble. Estaba durmiendo, yo me siento súper descansado. Nada más ha pasado una semana, pero so far, so good. Bueno, ya saben, otro testimonio de un paciente que pasó por nuestra mano y que ya mejoró su calidad de vida. Agenden su cita con nosotros que los esperamos en Respira Libre Miami.